В Азовском медресе исламских наук в рамках проекта «Файдалы Илим» прошел третий сезон религиозно-национального конкурса «Алтын Несиль. Золотое поколение среди детей». 18 участников из 22 регионов Крыма продемонстрировали уровень полученных исламских знаний и основ крымско-татарской культуры. Участников и гостей мероприятия поприветствовал директор Азовского медресе Эмирасан Умеров. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz nasıl bizge ayta? Yüce Rabbimiz söz berdi, Kim Allahqa inansa ve salih ameller işlese, güzel-güzel işler, savaplı işler becerse, Allahu Teala olarnı yer üstünde saip etecegine, olar qorqularından soñra amanlıq berecegine ve dinlerini pekitecegine söz berdi. Ona köre de, elbette, biz bu Vatannıñ saibi, bu Vatannıñ insanları olaraq yaşamağa istesek, qorqulardan uzaq, amanlıq içinde yaşamağa istesek, bir de Yüce Rabbimizniñ emirlerini tolusınen yerine ketirmege istesek, elbette ki, dinimizni bilmek, yaşamaq ve yaşatmaq kerekmiz. Полуфинал проходил в три этапа. Участники отвечали на вопросы, касающиеся общих знаний исламской культуры, основ ислама, а также демонстрировали полученные знания из области крымско-татарской культуры и истории. По словам руководителя Файдалы Илим Зине Баировой, цель конкурса также заинтересовать подрастающее поколение в дальнейшем получении религиозных знаний, в частности, в Азовском медресе исламских наук. Balaçıqlarımıznı bizim bu medrese medeniyetimiznen tanıştırmağa aselet bu yerge ketirdik ve inşallah ümüt etemiz ki, bu balaçıqlarımıznıñ arasında başta bu medresege güzel talebe olacaq ve bundan soñ İslâmnıñ bilgi sancağını Vatanımızda taşıcaq ve bu yolda hızmet etecek güzel balaçıqlarımız yetişir. По итогам прохождения трех этапов в финал вышли 10 участников. Они получили призы и подарки от Духовного управления мусульман Крыма. Член жюри завуч Азовского медресе Алиме Абдульминова отметила заслугу преподавателей основ ислама и старания участников. Yani bu talebelerniñ bu qadar güzel neticelerni köstermelerini, bilgilerni köstermelerine pek sevindim. Nasıl aytayım, bütün fenler boyunca, Quran-ı Kerim, soñra tarih, Peyğamberimizniñ ömüri, fıkıh derslerinden bu qadar bilgileri olmaları bu yaşta em de pek güzeldir. Vne konkursa na мероприятии выступил пятилетний Ситумер Асанов, который поразил всех своими знаниями в области ислама. В какое время исполняется молитва таравих? После отца. После сколько рекятов таравих намаза? 20. Можно ли держать пост первый день праздника Рамазан? Нельзя, конечно, потому что праздник, да? Какие действия в месяц Рамазан заступятся за верующих? Quran и ураза. Ураза, maşallah, alqışlar. Преподаватель основ ислама Айше Дуран выразила надежду, что дети, владеющие исламскими знаниями, уважающие свою религию и культуру, есть залог цветущего будущего нашего народа. Bu yıl tabii ki çoq acayip, çoq güzel böyle balaçıqlar vardı ve çoq böyle bilgili, er yıl daa bilgili, daa güzel hazırlanmış balaçıqlar, yani ocalarımıza maşallah, daa böyle kaliteli, İslâmı bilgen balaçıqlarımızı yetiştireler. По окончанию конкурса участникам Алтын Несиля провели экскурсию по корпусам Азовского медресе, таким образом познакомив их с жизнью учащихся исламского учебного заведения. Финал конкурса «Алтын Несиль» пройдет осенью этого года. Участники будут бороться за звание самого умного. Алия Сеферша, Делявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма.